Oh, c'è Ghost qua dentro È un miondino No, no, è lì, è lì Ghost, sei nella macchina con te, nella macchina con te, Ghost Che cazzo fa? Cazzo, corri Faccioli suicidare, vieni, vieni Faccioli suicidare Ok, ok, sì, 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 sì No, fuggiamo Mi do Bravello Ehi Sali, sali, sali What the fuck A meno che tipo non sei una squadra intera E si fanno tipo sette layer Di rampe Beh Mi sentirebbe a farmar tutto E voglio delle pulse Oh my god, no, please Sì, ma sto personaggio è enorme Cioè, ho capito che magari Capisco che magari In mezzo possa averci la proposta Ma è troppo gigante sto personaggio Il fucking Batman Talancio, non conosci Franco 30 lancio? Puoi cerco lo su Google Mmm, ok Non te la mentirai No, no, no No, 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 no Fidati Ci sono i rift qua? Ho trovato una pompa, non si sa mai No, io l'ho buttato No, io l'ho buttato You want no balls Beh, me l'ho buttato Anche missili Sì Devi buttare tutto Oppure le merit kit No, quello no Io voglio tenere la pompa Ho capito Eh, con la pompa ci vuole Vabbè, quella è 30 euro per la strada Riftiamo Oh no, please Oh, shit Mi cappella Io con questo Omerino mi sento tifue, ti giuro Quando tifue te ve la Perché l'ommerino è bello Il romano che fa tifu Sembra tipo che Seghetti qualcosa Leng si è fulla? Sì Qui si sta pieno di stone Andiamo Oh C'è Ghost qua dentro È un miandino No, no, è lì C'è lì, Ghost, sei nella macchina con te Nella macchina con te, Ghost No Che cazzo fa Cazzo, corri Vieni, vieni, vieni Vieni, faccioli suicidare Ok, ok, sì, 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 sì No, un po' gioco Mi do Guarda quello Ehi Sali, sali, sali Senti Dai, resta l'amico Resta l'amico Vieni, vieni Zappo, zappo, zappo Sali, sali, sali Guarda, guarda cosa faccio Guarda cosa faccio What? No Hai visto che ha fatto? Sì Aspetta, sali Oh cazzo No, no, no Guarda, guarda, guarda Sali Ha lì, mi è stato che hai in mano Guarda, sali, mi è stato che hai in mano Salta, salta, salta Non ti f***ing do that Ehi Ma sta Alessandro? Are you ok? Ma sta Alessandro? Sì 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 Ma è stato Vieni a prendere Sali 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 Si vuole rimangere Raffa Ma che cosa cazzo Ho appena visto Oh cazzo Ci seguono No, le Gringer Starti Sali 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 Ma che sono questi qua? Guarda come corre quello Se ora mi secchi No, c'è chi No, no Vattene Sto Malissimo Dove stanno? Vagli a prendere Guarda davanti Oh cazzo Cosa? Sali dietro Mi tengo Tu vuole cerchierare Sali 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 No, no Aspetta Oh cazzo Voglio chiudere Guarda chi è stato Vai Vai tu Facciamo la morire di safe Di safe Di safe Vero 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 Donna Oh ecco l'altro Ecco ghost Non è sta spaccando E' broda No L'ha fatto uscire ghost Oh no c'è qui un altro ghost Via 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 Scappa Dove la macchina? Sali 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 Guarda che l'oressa Tu sei pazza Scappa Lo dobbiamo far morire di safe Vieni Vieni No no c'è un altro limbo Sali Sali Andiamo Basta a scherzare Sali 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 Scappa Dai Come guidi No attenta la macchina Oh c'è c'è te Vieni qua Vieni qua Oh cazzo Ti sta guardando Scappa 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 Vai via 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 Ghost C'è un'altra jump C'è un'altra jump C'è un'altra jump Vieni qua Vieni Vieni Mi viene al capo di calcio Nascondiamoci Sto male Non importa Sto male Ma possiamo farmare un po' Eh un po' si Non so bando Mi devo tirare un medical Oh no c'è uno qua Eh è un sezzino questo E' uno con la mia skin E' inizio la scala Ma sotto la scala sta No no lì lì Ecco lì Ecco lì Ecco lì Eh no è un corvo E' un finto Finto lo skin E' un corvo Scappa Scappa Siamo qua sopra No no è qui in casa lui Eh no Ci sappiamo Ok tre in uno a casa Easy Ma che non facciamo Non facciamo rubare Sto spaccando bar E' meglio se ci Ci tiriamo tutti i muri editabili Anche il pavimento Vieni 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 Tutto editabile Tutto E' uscito Vieni Scusa Scusa Però non è safe Marty Questo lo so ma fa che non è che non dobbiamo spiegare molti materiali E' giusto per farli morire un po' no? Il problema è che senza impulsi come cazzo ammattiamo la gente Infatti no Ci dobbiamo fare alla fine Uno per uno a Tiss E non è là sopra Dobbiamo guadire forza per i safe Qua stanno Qua c'è gente Oh cazzo Ehm Quello di prima C'è uno con il bazooka nuovo Bazooka nuovo? Ah beh il reddito l'e' comandato Ma le pericolate che stanno a fare là sopra Infatti questi qua non sono scemi Forse sono veramente isolari No No Non ho fatti in idea No no se stanno all'occam Dov'è il fai? Io direi di andare al basket e chiuderci Gospi a est Guarda qui Vedi qui dentro C'è qualcuno Sì lo so è quella di che si è costato In caso se fossero alti alti andrei Adesso ritiro tutto Ah no 0p Minishill C'è un campo firemarti Devi in uno Fa paura Ok si c'è gente Sì sì c'è No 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 Build e basta Build e basta Mi vado a nascondere via Sbagliando Arrivo Me ne vado via io Spero di nascondere Aspetta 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 Continua a buildare No Vieni Provaci Vai La safe è da noi ghost Devi E' qui E' qui qui Build Apro dietro Apro dietro Bye bye Vieni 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 Mi hai chiuso sotto No dobbiamo spessarci Io sono one Vieni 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 a me Apro dietro Vieni qua sopra Vieni qua sopra Mi tiro le bende Andiamo sopra Sopra tutto Sopra tutto Andare in high ground? Eeeh Per forza Ok Arrivo Di che la frappa Non è tua vero? No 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 Vengiamo qua Se mai Vieni da me Sto cercando di Spottare Eventuali pusher Io so 5 3 2 Io 4 2 1 Sto cercando di farm Al gioco Spero Ma vuoi seri ancora? No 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 Qua Siamo qua Tutto Usciamo con la safe Dai Oppure aspettiamo di vedere dove finisce Così non spiegamo materiale Sì Devi salire Non è aperto dentro Di noi Ci stanno fuciando Non riferisco Ma come mettiamo giù Questi Ma sembra La scream Marti Guarda in quanti siamo Tieni questo Io spero che non ci siano i solari veri vivi Che non ci siano i veri Ma ho letto solari No No Sogliato Merda Eh la safe da altra parte No Andiamo ora che si stanno fettando Ok no È eliminato instant Mi sa che stanno fettando Sì sì No Cato Vieni Sì Vieni Vieni Andiamo nella casa Di prima Qua dobbiamo rimanere Spetta Vai Vai No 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 C'è Mario Devo levarla Ok ci sono Andavo a chiudere qua Ho fatto la scala io 2v2 Sì Eccoli là La safe che cazzo fa Cazzo fa No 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 Sali Eccoli E' uno skin Ah ah Non dove si costa Non dove si qui Vuoi bene? Non ti sento se parli Ah li distruggo il fortino Ok mi fai danno No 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 Le faccio apposta È 1v1 è morti Ah Ok Allora scusami È il telecomandato Il telecomandato Il mano Va bene Lo vado a chiudere Ascolta facciamo una cosa Quando fai il bazooka Io lo vado a chiudere Ok Aspetta L'ho fatto cadere Vai andiamo Pusciamo Pusciamo Cioè io resto qua Io resto qua No l'arte andiamo in se Fidati Andiamo in se Molto meglio C'è più rischio È più stupido C'è più rischio Che muoia lui Ok però Lo faccio cadere Sta usando il telecomandato Mario Devi spostare Vieni qua Usalo Occhio Adesso È sopra Ascendendo Non sparo Guarda guarda No Ho chiuso Ho chiuso Vieni qua dove Vieni qua dove Vieni qua dove Let's go baby Vieni qua Fai il balletto Guarda lo skid Zero kill Win Let's go baby Ciao youtube Easy peasy boy Vieni qua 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 Vieni qua